Allez, c'est parti! Observation au quotidien. La nature. Tu es, certains jours, majestueuse, mais en colère, tu es capricieuse. Tu es grande et forte, mais certaines parties sont mortes. À tes heures, tu es dangereuse, mais belle quand tu es heureuse. Tu protèges la terre des destructeurs en guerre. Tu protèges son âme du ravageur qu'est l'homme. En colère, c'est le déluge. Belle, il faut qu'on te protège. L'homme ne te voit. Pourtant, tu donnes vie et joie. Ton nom, c'est nature, la plus belle des créatures. Le printemps. Tu arrives au mois de mars. Comme l'hiver au début, présence de glace. Pourtant, la vie reprend son droit. Les fleurs poussent 1000 fois. Une diversité de couleurs arrive. Cette saison donne un air festif. En mars arrivent les giboulées, donnant un temps triste et effacé. Le printemps, moment où la nature de nouveau vit, apparition de l'arc-en-ciel dans ses airs jolis. Effervescence de couleurs dans le ciel gris, des rayons de soleil passant aussi. Voilà la merveilleuse saison du printemps, même si elle est un peu capricieuse en ce moment. L'été. Tu apparais au mois de juin. En hiver, tu parais loin. Quand le soleil est là. Les rayons réchauffent les toits. Tu annonces les vacances, réconfort et parfois chance. Mais attention à la sécheresse qui rôde comme une reste. Elle guette ses victimes. Dans un buisson, un crime. En effet, le feu s'élève. Les flammes brûlent la sève. Après les ravages du feu, la nature se calme un peu. Voilà, elle reprend ses droits. Mais la chaleur de nouveau là, le feu pourrait reprendre. La pluie se fait attendre. Pas d'attention aux rayons, là c'est pas fainéant. Le guetteur attend, il n'est pas un rayon. C'est le coup de soleil, la cause, rayon de miel. Voici venir l'été. Attention, il n'est pas prêt. Les animaux. Dans le monde, une infinité d'espèces existent. Mais dans le monde, l'inconnu persiste. Chaque année, plusieurs sont découverts, pendant que d'autres disparaissent. De nouveaux noms apparaissent en tête, alors que d'autres noms disparaissent. Une espèce appelée homme en fait partie. En effet, nous sommes des animaux aussi. Tous les animaux ont un ancêtre commun. Une bactérie, avec qui nous ne formons qu'un, forme l'éventail des espèces du moment. Tous évoluent différemment. Nous obéissons et ne faisons qu'un avec la nature. Ne détruisons pas nos frères, sœurs, pères, mères. Nous avons besoin d'eux, ils ont besoin de nous. En effet, voici la chaîne des animaux. Nous faisons partie d'un tout. Détruire les animaux, c'est nous détruire nous. L'oiseau des nuages. Toi qui t'envoles dans les airs, l'air t'emporte si légère. Mais tu sais quand tu es sage, quand tes ailes frôlent les nuages. Toi l'aigle royal si majestueux, l'oiseau qui rend mes rêves merveilleux. L'océan. Ton eau est de couleur bleue. Tu possèdes la ceinture de feu. Tu es très vaste sur la terre. Tu possèdes de mystérieuses créatures. Planète bleue, bleu est ton nom. Mais quand la colère vient à l'unisson, tu deviens un élément très dangereux. Mais calme, l'espoir revient. Tes habitants sont heureux. Ils n'ont besoin de rien. Et tu peux être bénéfique comme destructrice. Tu peux être belle comme mauvaise. Ton nom est un enchantement. En effet, tu t'appelles Océan. Le vent. Les feuilles d'automne s'envolent, présage de mauvais temps. Emporté par un vent monotone, brise douce mais non ouragan. Le vent souffle fort, herbe et roseaux plient encore. Branches brisées, vent en colère, bruit bizarre, une tuile est par terre. Le hurlement va en augmentant, c'est la tornade qui approche. Arrimez-vous dès maintenant, ou elle videra même vos poches. Le soleil. Le matin tu te lèves, tu brilles dans le ciel, tu hantes nos rêves dans un rayon de miel. La nature est si belle quand tu brilles avec elle. Tu es la lumière du bonheur qui illumine nos cœurs. La pluie. Un nuage arrive, il pleut sur les rives. La sécheresse est passée, la vie ainsi renaît. Il pleut dans les rivières, la saison des pluies est là. Le bonheur renaît aux aïrs, la pluie trop tôt passa, dans un nuage rempli de vie, dans un coton qui est notre ami. L'orage. Les nuages noirs s'amassent, les menaces d'orage grondent. Les animaux se sauvent sous la menace, dans la plaine que les ténèbres inondent. L'éclair nous éblouit, le tonnerre retentit. Tous ont senti la fumée, la forêt s'est mise à brûler. Tous s'enfuient dans l'air étouffant, dans la colère d'un orage blanc. Le brouillard. On ne voit rien du bout de son nez. On dirait que tout est fermé. Il ne faut pas sortir maintenant, car le brouillard s'étale encore. Quel froid il fait dehors, le brouillard s'étale encore. Quel est ce nuage blanc? Eh bien oui, c'est le brouillard. L'ombre. Tu apparais quand tombe le soir. La nuit tombée, tu fais peur à voir. Plus la lumière baisse, plus tu grandis. Mais quand la lumière revient, tu es parti. Parfois tu deviens effrayante quand on ne sait de qui tu es correspondante. Parfois tu es pénombre, puis tu redeviens ombre. Tu es mystérieuse aussi. Mais la lumière, trop forte, est ton ennemi. Cependant, quand elle redevient faible, elle devient alliée. Les objets sont tes associés. Le soir apparaît, voici les ombres. La lumière apparaît, bonjour pénombre. Une vie. Un jour on apparaît comme un chant d'espoir. On apprend la nouvelle et c'est la joie dans le territoire. C'est l'apparition de la vie, un enfant. Un jour, il grandit et devient un garnement. Puis les années passent, le voilà adolescent.
Les premiers amours qui apparaissent dans le temps. Ah, voilà l'âge adulte, le temps de l'indépendance. Le travail arrive, avec l'argent en abondance. Puis la retraite arrive. C'est la fin d'un siècle de dérive. L'ombre s'approche, voilà la nuit. En effet, c'est la fin d'une vie. En effet, c'est la fin d'une route à suivre. En effet, c'est le cycle de la vie. La famille. Tu es importante dans notre vie. Tu peux être la joie ou les soucis. Tu contiens un fils, un père. Tu te composes d'une fille, d'une mère. La solidarité est le mot d'ordre. La dispute peut faire un désordre. À Noël, on se rassemble dans la joie. La famille est une chose qu'on n'a qu'une fois. La famille a une âme, une histoire. La famille a des moments de joie. La famille a des moments d'espoir. Moi, j'aime les biens en qui j'ai foi. Pour moi, le plus important, c'est la famille. Celle en qui j'ai foi et qui est la plus gentille. Une maison. L'hiver, tu nous préserves du froid dehors. L'été, tu rafraîchis de la chaleur encore. On a besoin de ton toit protecteur. On a besoin de ta bonne humeur. Enfant, on se sent protégé grâce aux parents. Grand, on te construit fort pour les enfants. Tu es un lieu où on se repose, lieu d'avenir où on propose. Tu protèges toute une vie. On est triste quand tu es détruite. La sécurité est ton mot d'ordre. En toi, la fée du logis met tout en ordre. En toi, on se sent protégé. La maison où l'on s'est engagé. Tu es à moi, ma maison. J'y reste. N'ai-je pas raison? La maladie. Nous vivons normalement. Nous faisons notre vie. Comme le tonnerre, cela arrive. Voilà la maladie. On ne sait pas comment cela arrive, que nous partons déjà à l'arrêt terrible. Alors voilà, que s'engage une bataille, même si la maladie est de taille. Docteur, médicament fait partie du quotidien. Comme le chat et la souris qui part et puis revient. Ce n'est pas une bataille que l'on doit gagner, mais la guerre que l'on a engagée. Un jour, comme par miracle, la maladie prendra une claque. Et oui, voilà la fin de la guerre. Gagnée jusqu'à terre. On a battu cette maladie, la blessure de la vie. Voilà la version idyllique, car une autre réalité s'imbrique. La version où la maladie est vainqueur, ne laissant que goût amer et rancœur. La science a ses limites aussi. Cruelle réalité de la maladie. Et voilà, ça sera la fin de ces poésies pour la première partie d'Observation au quotidien. J'espère que cela vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à commenter et à laisser un pouce bleu. Moi je vous dis à bientôt pour la suite. Ciao!